Tere tulemast Kultuuriakadeemia peamajja! Selles hoones õpivad etenduskunstide ja kultuurhariduse osakonna üliõpilased. Aga siia satuvad ka kõik teised tudengid, sest peamajas õpetatakse üldaineid. Siin on palju auditooriume, suuremaid, väiksemaid. Aga kõige vast erilisem ruum on see, kuhu läheme esimesena. See on must saal, ehk black box tüüpi teatrisaal. Jalanud tuleb jalast ära võtta. Meie must saal on väga paindliku kasutusega ruum. Siin võib publiku paigutada, kuhu iganes vajadus on. Valguspark on päris vinge, valguspult on uhi uus. Seda kõike saavad siin katsetada valguskujundaja eriala üliõpilased. Siin siis tegutsevad teatrikunsti tudengid, aga ka tantsukunsti tudengid. Lisaks toimub siin palju mitmesuguseid sündmuseid, sealhulgas akadeemia aktuseid ja muud toredat. Algselt aga oli see saal tehtud siniseks ja kui meie armastatud Kalju komissaarub kuulis sellest, sai ta maru vihaseks. Ja lasi ruumi taas mustaks teha nii, nagu see olema peab. Oleme jõudnud raamatukokku. Kultuuriakadeemia raamatukogu on väga eriline. On keegi kuskil öelnud, et siin võib leida kõike nööpnõelast kosmoseraketini. Ja lisaks raamatutele on siin ka väga palju helisalvestisi ja videomaterjali. Lõputööd nimelt salvestatakse heli- või videokandjatele siis, selleks, et ka järgmised kursused saaksid nendega tutvuda. Ja kirjandust on siin absoluutselt kõigele erilisele, mida akadeemias õpetatakse. Üks kultuuriakadeemia auditoorium. Seda kutsutakse ka pesakastiks, akvaariumiks, lennujuhtimiskeskuseks ja milleks kõigeks veel. Tõesti, siin on päris palju valgust, avarust ja nagu näha, siis ei ole lauad paigutatud siia, vaid lihtsalt klapptoolid, et oleks väga selline mõnus ja paindlik jällegi võimalik vastavalt vajadusele ümber kombineerida. Kui üliõpilastel peaks olema mõni mure ja rõõm, mida soovitaks veel kellegagi jagada, siis hea seltskond, kelle poole pöörduda, on üliõpilasesindus. Ja nemad leiate siis siit teise korruse ruumist juba sügisel. Kuidas on? Kas on kõrge või mitte? Mulle tundub päris kõrge. Muide, siit toimub köiega laskumine. Seikluskasvatust õppivad tudengid. Kogukonna hariduse huvitegevuse õppekaval. Siin just köiega laskuvad, lisaks Viljandi ripsillale. Kunstiklass. Kunstiklass on kindlasti meie maja kõige valgem ruum. Kunstiklassis õpivad rahvusliku käsitööosakonna üliõpilased, metallitööd, rahvusliku käsitööd ja ehitust õppivad tudengid. Neil on igasugused erinevad kunstiga seotud ained. Küll maalimine, joonistamine, skulptuur ja lisaks muidugi õppivad siin ka butafoorid ja dekoraatorid. Peale selle veel toimub väga palju täiendusõpet kõigile soovijatele. Ja lõpetuseks, et aega maha võtta, oleme jõudnud tudengite söögituppa. Miks on tudengitel vaja eraldi söögituba? Kas siis kohvikust või toidupoest ei piisa, Viljandil küllalt väike, et minna koju sööma? Tegelikult on tõsi see, et Kultuuriakadeemias veedatakse väga palju tunde. See peamaja siin avatakse kell 7.45 ja uksed lähevad kinni kell 22.00. Ning selles ajavam vahemikus paljud ei jõuagi majast välja, sest akadeemias on nii põnev. Nii et tulge teiegi.
Tehke oma elu põnevaks ja looge midagi uut ja ägedat. Kohtumiseni septembris!